Туннэ нуналэ туж трос пӧртэм вераськонъёс мыно интернет сетьёсын но, социальной сетьёсын но, мар возьма асьме удмурт факультетэз матысь дыре шуыса. Зэмзэ но, быдэс дуннеян ортчо пӧртэм воштӥськонъёс, котькытын мынэ глобализация процесс, шуом, бадӟым структураос кылдыло, и со сярысь, шонер кыл сярысь, одӥгез Дмитрий Зайцев нимо блогер но гожтэ. Жаляса верано луиськомы, вот туннэ быдэс структура асьме Россиын со герӟаськемын пичи структураосты быдтон понна. И со шӧдӥське ни зэмзэ но туннэ асьме удмурт кылосбур факультетын но, малы ке шуоно, вот таӵе нимын удмурт кылосбур факультет луоз на сентябрь толэзёзь гинэ. Со интые кылдэ огъям структура, отчы пыроз журналистика факультет но удмурт кылосбур факультет, со интые дэмламын кылдытыны Институт журналистики и финно-угроведения. Озьыен, та кык направлениос озьы ик возиськозы, озьы ик асьмеос дасяломы удмурт кылъя но литературая специалистъёсты, озьы ик дасяломы журналистъёсты но. Со интые кылдэ одӥг огазеям структура. А ӟечлыкез воштӥськоз-а? Но мынам малпамея, туннэ нуналэ котькытын но асьмеос шуиськомы, всё зависит от личности, то есть кыӵе амалэн ужаломы асьмеос но, дышетӥсьёс, кыӵе амалэн нырысь ик декан ужалоз, и чакламын та огазеям структуралы деканэ Владимир Александрович Байметов, солэн туж бадӟым ни опытэз деканэн ужаны, и туж оскем потэ вылэм, со валаса, шуом, радъялоз ужез, малы ке шуоно, деканлэн ужез бордысь потоз, кызьы асьмеос азинтыны быгатомы удмурт кылмес, кызьы азинтыны быгатомы литературамес, но кызьы дасяломы асьмеос национальной кадръёсты но, малы ке шуоно, именно декан сое ваньзэ радъяса, рос-прос эскерыса син улаз возиз ке, мон оскисько, вот со ӟеч традициос, кудъёсыз асьме факультетамы бичамын, огазеямын ни, соос, валамон ини, азинскозы, и мон туж оскисько, вот ӟеч мытэм ужъёсмы, ӟеч традициосмы, кудъёсыз вань журналистика факультетын но, удмурт кылосбур факультетын но, соос огазеям структураын озьы ик азинтӥськозы шуыса. Удмурт филологи тодос мар ке ыштоз-а соин, лябгес лябӟоз-а, яке азинскыны сюбегалоз-а луонлыкъёс, яке кызьы берыктӥськоз тӥледлы? Тодосэз басьтомы ке, татын мон шуысал, удмурт кылосбур факультет нырысь ик дасяны тырше вот именно дышетскон пособиос, нырысь ик милям со задачамы, милям со валтӥсь ужпуммы. Но со сяна, вот тодослыко ужъёс, мон малпаськозы, малпасько, татын герӟаськемын скорее финансирование ужпумен. Малы ке шуоно, туннэ нуналэ вот вань ке коньдон, ми книга поттыны быгатӥськомы. Коньдон ӧвӧл ке, сое поттыны нокытысь но нокинлы. И вот та ласянь, конечно, асьме Госсоветын ужасьёсмылы, шуом, министерствоосын ужасьёслы, Министерство образованиялы но, калык куспо министерстволы но саклык висъяны вал именно вузовской учебникъёс дасянлы но огъя тодосэз дасянлы, малы ке шуоно, али сыӵе юрттэт ми со структураосысь басьтыны ум быгатӥське. Ещё берпуметӥ юан, со таӵе оптимизация шыръян луиське ведь коньдонэз шыръян вылысь, мынам валамея. Но, жаляса верано луиськомы, да. Туннэ нуналэ вань вузъёс школаос сямен ик потэмын подушевое финансирование ужпуме. И татын вань нимысьтыз нормативъёс, кудъёсыз кулэ каро определённой группа, то есть, шуом, азьвыл ми люкиськомы ке вал куинь группа: удмурт информационной технологиос, удмурт-англи, удмурт-ӟуч. Табере котькуд требованиосын вань, шуом, группа 12-лэсь ичи луыны кулэ ӧвӧл. Соин ик мон огъя шуысал, финансовой ужпум ласянь мон шугъяськисько, вот таӵе оптимизация соос туж трос экономической пайда ваёзы шуыса, малы ке шуоно, но экономикаын мукет аслаз принципъёсыз ужаны. Но, по крайней мере, вот со куронъёс, кудъёссэ пуктэ вылӥ образование, вылӥ школа, соос, конечно, туннэ асьмемыз пукто сыӵе учыре, куке асьмеос ум тодӥське, мар возьмалоз асьмемыз азьланяз. Соин ик вот та учыре мон соин ик шуыны тыршисько, что вот кызьы макем валаса кивалтӥсь ваньзэ азьвалтоз, радъялоз, озьы ик асьмелэн улонмы азинтӥськоз. Соин ик Бюджет интыос кулэсмоз-а? Оскеме потэ, бюджет интыосты милемлы уз кулэстэ, малы ке шуоно бюджет интыосты татын висъяло сояз яке таяз направлениемы направленилы университетэн кивалтӥсьёс. Соос, кылсярысь, шуизы ке, возёмы сомында ик инты, мон оскисько, со возиськоз. Но вань оскон та огазеяськонъёсын ӵош Удмурт кун университетын но тросгес саклык висъялозы удмурт региональной компонентэз дышетонлы, сыӵе вераськонъёс асьме кивалтӥсьёсын вал матысь дыре, малы ке шуоно, факультет, выль кылдэм институт, со быгатоз дэмланы нимысьтыз программа, кызьы удмурт кылэз но культураез, лулчеберетэз асьмеос азинтомы мукет факультетъёсын.